Цогидаб риваяталда бачӀун буго: «أقيموا الصفوف وحاذوا بين المناكب». Нужеца нужерго мухъал ритӀизаре, нужеца нужерго кӀигъадалда гьоркьоб, ай, ращалъи гьабе, «توسطوا الإمام», имамги бакьулъ ккезавейила. Ай, цо рахъалда руссун чӀечӀого, жамагӀат бугеб мехалъ бакьулъ имамги ккезабун, кӀияб рахъалда бащадго рикьейила. «وسدوا الخلل», гьоркьоб бакӀал тогейила. «ولينوا بأيدي إخوانكم», нужер диналъ вацазе кверазда бигьалъи гьабейила. Ай, чванлъго гьабун, тункун, хӀинсун, хӀатӀал рехун гьабизе кколаро, диналъ вацал. «ولا تذروا فرجات الشيطان», шайтӀаналъе бакӀ гьоркьоб тоге. «ومن وصل صفا وصله الله». Щив чи вугони жинца мухъ камил гьабун цӀезабурав, Аллагьас гьевги وصله, ай, Аллагьас гьевги жинда гӀагар гьавилила, мунагьал чурилла ваги гьесда Аллагь гурхӀилила. «ومن قطع صفا قطعه الله». Щив чи вугони жинца мухъ гьоркьоб къотӀизабурав, гьоркьоб камизабурав, гьоркьоб бакӀги тун, чӀунха жаниб шайтӀаналъе бакӀги тун, гьев чила Аллагьасги къатӀгӀу гьабили, ай, Аллагьас гьев жиндир рахӀматалдаса, мунагьал чуриялдаса рикӀкӀад гьабилила. Гьедин иш буго, диналъ вацал, какил гьеб мухъ битӀизаби.